Punyano koyu o video no pathak jora nanya bagai tamo honke o kothomao kwbangmano swrwngjaknai tongo norokbo saimano ang paithogo ke o kothomani bisingtwi tamo swrwngjaknai tong aborokno sawo himdike asa kok kwbang sayakarei khwnai nalaisino o swrwngmung kothomano agi ni kok khoroksa borok bo belai kheno khaisor bini jaga ganani jaga rokno bo turuk nahar naharei bini jaga kwbang khainani chasai tugu haifano bo bini jaga rokno kebo bai bagna naya bini baya phano ongthong haike bigra borok rokno phano ongthong saljao borok lamao 30 ta rangjangni puisa kmajaka hanke bini dol khoroksa a rangjangni puisa kmamano khnaka o bini dol hanke belai kheno borok kaham o rangjangni 30 ta puisa no o kmau honi khananani bini dolni bwsajangno kmajak manka aboni yagulo bo nogo kifile bin babuno saka hanke bini babu saka oba ani dolni se ongkhana bo kmajakai tong honi sawoi aboni yagulo bo thangka o rangsangni puisano kifile reinani abos o bini dol khaisor bini dolni bwsajak kmajak mano honi khnaoi ani total 40 ta kmau honi sai tongkha nini bwsajak se oroni tai 10 naragi paikhana ano 40 ta no marnai honi tongkha o kokno khnaoi o rangsangni puisa manani bufa joli jagai arona rangsangni puisano kabuoi kifli phai paikha ayang o kmajaknai khe belai kheno chala tai lubo lubi aboni yagulo bo parani chongdoi rokno sawoi salainani hayakeba bichar se kai tongkha hanke borok bwsajak bai bufa kwnoi no phaikha o bicharo phai salaikha o chokdori no hanke o chokdori bo kaham khana khwnai naikha borok samani kogrokno hanke o chokdori kmajak manai no songkha nang koita kmajak man hanai hanke bo saka 30 ta mano hanai hanke o chokdori o kmajaknai no bo songkha nang koita rangsangni puisa kmajak hanai hanke bo saka 40 ta aboni yagulo chokdori saka o boni kmajak manmani aboni niya nang kmajak male 40 ta bo man male 30 ta se hanai aboni yagulo chokdori o burino saka o rangsangni puisa no nungno talangai thangdi tai tumung no kebo 30 ta kmajak rok honi khanake bono bo oro to buoi nungbo phadi hini saireka chokdori o kmajak nai no saka tumung no kebo 40 ta rangsangni puisa kmajak mano honi khanake bono to buoi nungbo oro phadi hini saka apno ke o lubi logi no gosirka ang salak se saw ang kubuno kmajak makhe 30 ta no hanai jate bo abno ta se kifli mana angthang hanai haifano o chokdori bini kongno khana khnaliya tai bo kifli bo manliya Langmabai Gwdaljak YouTube channel ni ang semol o kothomani bisingtwi swrwngjaknai khe obono khaisor wngmani tai lubi wngmani borokno hamya khaio abono norok jotono no koyo khaisor tai lubi rok tangdi tomuno khaisor lubi wngwi tongo honke o kothomani hai nijini rangsangni puisa maya wngma hai nungbo wngwi mano aw kha khaio video no belai kheno nangjak khana hanai abono nini dara hayake nini munani bagai please kaisa like rei redi tai kaisa kok channel no subscribe khaioi bell icon no sinai rwnani dabrokdi hambai।